Ha, Balkan Express, brate. Tu smo ja, Falcone, Ice, Nešo, Nikola, Marconi. I zabijelo, brate, labana. Da, Idemo, batice. Balkan Express je mjesto gdje vrejimo često, gdje zatiramo bandu i krademo po nešto, gdje ludujemo besno i živimo srećno. 24 sata, brate, družimo se često. Ti vrlo dobro, a vi ne znate, zato je Balkan Express u favorit imate. Ovo je mnogo više od običnog servera, da igram sam nešto u sebi te tera. Panduri se okupljaju, nešto se smera, u mafiji čuješ samo ubikera. Radiš ceo dan i nikako da zaradiš, ideš pravu farmu i tamo drogu zasadiš. Svaka budala bre u banderu sreće, pa ga strepisuje da se vrati nikad neće. Stalno neko umre, pa se vrate rodi, jebi ga, tako ti je kad nemaš armor vodi. Vidi, sever je u fullu, sto igrača prosek, kuramo kulturu. Vozimo se gradom i velimo na plaži, cugamo vopi, tad smo vama draži. Neko odi sa severa, vrati nam se često, jer ne mogu da nađu neko bolje mjesto. Navučeni do kraja i nema nam spasa, zato igramo ovdje jer je Balkan Express klasa. Zabiš nam je ikona, u njega se gleda, ima bi za pare, al nikom ništa ne da. Falcone nam je kralj, ima minigun u ruci, ako imaš nešto protiv, za karu ga povuci. Marconi, brate, na svemu ti hvala, ostani takav server, ti je, brate, strava. Za ovog dečka više, nema se šta reći, sem da mu je server, brate, sve veći i veći. Savezi se sklapuju, al nekako im teško ide, ko će brže, ko će bolje, sultana da stigne. Lafasa, nema Gucci, GKS, ratovi su stalni, strašni sa privatne org. Growing 13 su Renosi i Balas, ovdje tu i tamo pukne, brate, neka šala. Dođite na Balkan Express, da se dobro zezamo, da piči za jebanci, pomalo te brada vrejimo. Kako već ono, brate, ono, ko ne počituje pravila nešto, ode te bra banić. Ako ufatiš neku kurvu, zarađit će ti glavi. Ma to, brate, Ice, vozi do Andreja, brate, da nam oglase. Vidi, sever je u fullu, sto igrača prosek, kuramo kulturu. Vozimo se gradom i velimo na plaži, cugamo vopi, tad smo vama draži. Neko odi sa severa, vrati nam se često, jer ne mogu da nađu neko bolje mjesto. Navučeni do kraja i nema nam spasa, zato igramo ovdje jer je Balkan Express klasa. Marconi, brate, daj mi armor, brate, molim te. Brate, evo ti pampurka bre, rokaj bre. Brate, zar da ga ubijem?